Ansi tekkiɣ d tafat, ad k-yefk Ṛebbi leqder, d akked d yisal d wawal aẓidan. Ncallah, ad k-id-iniɣ aql-aɣ tura meqqrit d waddin-nneɣ, i t-id-yennan wawal-agi, 100 sna i ɛacen u 16 sna. Imawlan-iw. Imawlan-iw. Jeddi d akked setti. Baba-s, baba-s. Yemma, yemma-s n baba. Iɛacen i ddunit. Nnan-ak-id, gar uḥeggan d nnisan, ijebden wussan, ay ixef-iw refd asefru. Ɛuhdeɣ-k a ṛṛay-iw iɣeblan, ar teqqleḍ s axxam d lweɛd n Ṛebbi i iḍerrun. Tewwet tezzuzi lmelk-iw, terni uxxam-iw, terni uḍajin yeswa. Ay ixef-iw a bu tismin, yelha wi ttweṣṣin tiḥdayin ulac laman. Mi d-neqqim ala d yessin, tebda-yi d imir siwa nekk i yellan. Tebda ssuq i tecwirin, leḥbab ar 50, waqila 60 ɛeddan. Ça va, Nuni? S lxir. S lxir. Ṣbaḥ lxir. Kemmi wara? Ḥaca la ddunit. Attan am tḥaǧ, Allah ibarek. Allah ibarek. Wellah ar tgerrzeḍ a Wnisa, wellah. Acḥal di leɛmer-im? 94. Allah ibarek, twalaḍ? Am yernu Rebbi 94. Yemma 87. Mecṭuḥ. 87. Mecṭuḥ. Hatan wawal yellan armi ɣ-d-yewweḍ, yewweḍ-aɣ-id rrbeḥ ar wexxam. Lḥemdullah. Akken a henna Rebbi. Hada. Aha, tura acu ara d-nini nekk yid-m ass-a? Armi d ass-a ay d-nemlal, ad yawi ayen yelhan. Ad d-nini lxir, ncallah, d lxir, ncallah, ay nebɣa. Ncallah. Ṭṭalab Rebbi, ad ɣ-iṣṣer, ad ɣ-iṣṣer tameddit-nneɣ, ad iṣṣer lejdud. Amin. Amin. Ṭṭalab Rebbi. D win i d ṣṣeḥ, ad yefk Rebbi. Ad ɣ-yefk leɛqel. Amin. Leɛqel, ad yefk Rebbi akked d weḥlu i yimuḍan, ad yeḥyu Rebbi taswiɛt, ddin. Ncallah. Ad yesbedd Rebbi argaz n lɛali akked wawal lɛali. Asbedd Rebbi taɛekkazt uɛerḍi. Amin. Setti-agi taɣeblast tɛac aṭas i ddunit, tamɣart n lbaraka. Aɣ-iǧɛel Rebbi kra n leɣraḍ, aɣ-iǧɛel Rebbi kra n leɣraḍ, aɣ-iǧɛel Rebbi i yergaz lɛali d lxalat lɛali. Ncallah. Amin. Amin a Sidi Rebbi. Hata. Aɣ-iǧɛel Rebbi gat nnif. Amin. Amin. Mačči gat yeffeɣ nnif. Awal yefsi waggus i uɛerḍi. D asefru d ajdid. Ih, aytma deg lɛid. Aytma deg lɛid i t-yeččan i leɣwabi. I t-yeččan i leɣwabi. Tameṭṭut ara d-yeḍsan yebjuz ad terɣen teffeɣ ccariɛa n Nnbi. Deg ccbab n widak ifazen way yemmut way yis. Akka ya, deg irra, ḥemdullah, ḥyan d Lezzayer. Way yemmut way yis. Ih, tameṭṭut ara icebbḥen. Tameṭṭut ara d-yeḍsan. Tameṭṭut ara icebbḥen, tǧuǧa tenɣen, texḍa ccariɛa n Nnbi. Ih, kemmel. Mi tmugreɣ yiwet n yiwalin. Ih, wagi d. Ɛuyneɣ-d idrimen deg wul-is yezga yefqiɛ. Idrimen-agi uɛren i uḥelli win i d-iḥellan taksumt-is telza s ṭṭiɛ. Mačči d izgaren i d-iḍergen, ḥaca tamart-ik i tessefliwa n Ṛebbi. Akken am yeɛqur wawal. Tiḥdayin timeẓyanin, tin yettrun wudɣ-as leɛma. Ad truḥ s axxam imawlan, ad tecc talqimt n rraḥa. Argaz deg urgaz d aḥil, d ḥennin igi lfayda. Zik-nni, mi ara yeɛmer akka wurar, ssefruyent akk lxalat, ssawent-d ɣef yirgazen d lxalat. D bab-s nnig tala uẓar. Mi yeswa yeqqel s amnar. Yessetma ay yir argaz ma xedmeɣ f gma meqqar. D bab-s nnig tala ɛli. Mi yeswa yeqqel ar tili. Yessetma ay yir argaz ma xedmeɣ f gma xiri. Ur iɛawed Rebbi taswiɛt udim, yir udim ar tqeccimen-aɣ nekkenti. Yernu d taswiɛt lɛali ay imi. Tura aql-aɣ acu ara d-nini, neqqim-d akka i teswiɛt, ad izged Rebbi lxir, ad isers Rebbi ṛṛeḥma n Rebbi. Ɛussen kan medden wigi. Akka a mmi ɛzizen fell-i. Ɛussen kan medden iportables, ad d-yehdu Sidi Rebbi ameɛzuz akk merra, ad uman Nnbi kafa. Ad d-iwelleh Rebbi ɣer lxir, llan yergazen lɛali, llan igad yettkafaḥen. Awer yefsi waggus i uɛerḍi, ad ɣ-yesseddu Rebbi gar lmumnin. Yenṭel Sidi Rebbi, ad ken-iṣṣer Rebbi, yeṣṣer-aɣ nekkni. Nekkni aql-aɣ nettwali akka, yella wayen i nwala diri-t, yella wayen i nwala d lɛali-t. Meɛna, ḥemdullah i Sidi Rebbi, yenṭel ɣer lḥayat amma, ad yehdu Rebbi igerdan-agi mecṭuḥanen, ad ṭṭixren akk i wayen n diri, i wayen ur nemɛin ara. Ad iɛemmed Rebbi ttawil. Amin. Amin, a mmi ɛzizen fell-i, ad ig Rebbi tewwim akk lbaraka. Ma uqmeɣ, ḥemdullah, ma ḍelmeɣ, stafirullah. Kra uḥeggan d nnisan, ay jebden wussan, ay ixef-iw refd asefru. Ɛuhdeɣ-k a ṛṛay bu iɣeblan, ar teqqleḍ s axxam d lweɛd n Ṛebbi i iḍerrun. Lweɛd n Ṛebbi i iḍerrun. Anɛam, Sidi Ṛebbi akk i ixeddmen ccɣel. Tewwiḍ tezuzit lmelk-iw, terniḍ uxxam-iw, terniḍ ḍajin deg yisewwa. Wagi win yuɣen yir tameṭṭut. Tameṭṭut n diri. Tfehmeḍ-iyi-d awal. Ay ixef-iw a bu tismin. Yelha wi ttweṣṣin, tiḥdayin ulac laman. Mi d-neqqim ala d yessin, tebda-yi-d imi siwa nekk ay yellan. Tebda ssuq i tecwirin, iḥbiben ar 50, waqila 60 ɛeddan. Yeɛfu Ṛebbi. Ajmaɛin.